Baphulaphuli bevukani ndibulise kumphathi wethu osiphethelele le nkqubo andazi noba ndisose ndizazise okanye all right ndibabulisa bonke abaphulaphuli bevukani kwindawo zonke uKhrisani yonke okuzazisa nje kwam ndingumama uJaji umfundisi uJaji ngokusebenza ke ndikhona pha eTrongweni yaseKomani ndisebenza njengomfundisi ndisi-spiritual worker pha ukuqala ngo-2014 ngoNovember ukuzokutsho kulo unyaka ndikuwo ngoku. Alright. Okay. Mandibulise nami kwabaphulaphuli basevukani. Benatesona femakeni. Nomfundisi uNqandeni osiqhubela le nkqubo namhlanje mina igama nguNanga ufana nguJaji. Okay. Umama wami lona sisebenzisana kule NGO. Nisebenza as a volunteering operational manager kule NGO sisebenzayo. But ndisebenzela mina apha kwa transport okwangoku. Okay. Okay, ake maninikele kuwoni ke nisose niqhuba nitsho nje ba namhlanje nisiphathele ntoni. Oh, all right, mandiqale ngoba ke le nkqubo ayoyam mfundisi uNqandela. Okay. Yeyolutsha njengenkonde ke ulutsha soludala makuqale mina ukwenzela uba ndizonikezela kulutsha mhlawumbi bakuyiva bhetele xa kuthetha omnye ongangabo inkqubo yam ihamba ngolhlobo uza kutshonayo emva kwam. Njengokuba ndisitsho ndisithi ndingumama uJaji opha kwa correctional service eprison kwa1 ngakwaSpa emva koSpa ndiqale pha mfundisi uNqandela ngo-2014 ndiyosebenza as a spiritual worker ndidilishana naba bantu bangaphakathi sisenza i-sessions ke xa usenza i-session ke mfundisi uNqandela nomuntu umqala from bringing yakhe awukwazi kumbuza ba uyenzele ntoni lento kufuneka ujonge indlela yakhe yokukhula noba ubanjiswe drugs noba ubanjiswe kukusela utywala kakhulu wade akamamela but uqala ukhangela unobangela wokuba ebebekwa intoni na apho fortunately for mna ke phaya abantwana umuntu okanye mandingathi abantwana aba bantu ndidilishana nabo because umuntu uzawuba nepicture yoba ndidilishana nabantwana nozi ages nge-ages aba bantu ndidilishana nabo phaya umuntu uyayichaza indlela akhule ngayo akuchazele iziginqi adlule kuzo njengomfundisi ubone into okokuba ngumnye wonobangela into okokuba makabe kule ndawo. Alright. Now isizathu sokuba sibe sizowa kule ndawo namhlanje ndikhawulezile into ethi njengoba udilishana nalomntana nje omnye ungumntwana wesikolo uphume phakathi esikolweni wadibana wabethwa i-peer pressure wadibana nezi friends kwafundiswana lento kwafundiswana ukuqhekeza kwafundiswana i-drugs kwafundiswana zonke ezi zinto wade kumuntu wayingcaphephe yayo. But xa sebanjiwe ngoku unako ukuzisola ufuna uphindela esikolweni ufuna uxolelwa kule ndawo onekuyo ufuna uxolelwa ekhayeni i-community ayimamkeli yonke into ubomi abusamhambili kakuhle. No umsebenzi wam ebendingawuqeshelwa ngu-correctional service mna owam ebendiwuqeshelwa ngu-correctional service kukuthi ndithethe nalo mntu ngaphakathi ndimnike i-session ngaphakathi but ndaxhumela kwenye indawo yokokuba ndibe phakathi komntwana lo wenileyo ne-community le ayonileyo nekhaya lakhe ifamily yakhe so ndiyenze yonke le minyaka ke bawunqandela loo nto leyo umuntu afuna ucelela uxolo ekhayeni mntu yomreport ubuziyekile i-drugs akazuphinda ufuna uphindela esikolweni kwaze kwathini yonke le nto ndafumanisa into okokuba ngapha uyaziyeka i-drugs for 2 months ephumele eTrongweni but abe nesithukuthezi akho msebenzi akukho nto ayenzayo uhleli ecangkwendlu uzawuva icall esuka ekhayeni ethi uphindile
lonyana wakho ubuzomcelela uxolo usikhuphela imela phezulu okanye uphindile waqhekeza uphindile wasibetha zonke ezazinto zimenza abe depressed kuba engenzi into engeyazi ba makenze ntoni na ndaqonda ba mininzi imize ndihambayo ininzi lento ndiyenzayo manihlale phansi ngoku ndahlala phansi nonyanam ndathi kuye ngoku ndifikela kwisigqibo sokuba sifuna istructure man ngoku naliphupha ngokuthi xa ndinika loo nto mandifuna indawo apho ndiza kwenza khona ke ngoku sort of isenta ye-rehab baze bonke kule ndawo so that phaya bazokufumana ngokwezikills zabo okufuneka bricklayer yonke into ofuneka ephindele esikolweni siyakwazi ukumsa skill center azazi into yoba uvuka apha ubheke esikolweni apha until umuntu abuyele ezingqondweni zakhe so ngumcimbi onjalo ke lo usizise apha make nikezele emntwaneni mhlawumbe akhe ongeze mandibulele nami njengoba esechilo ke umama uJaji ukuthi sisacinga ukuthi makwenziwe isenta isenta lena ke saqala ngegama sithi ngusikhuselekile welfare restoring ubuntu restoring human dignity because into sifuna ukuthi umuntu umbone as umuntu ubona umuntu xa ubona umuntu ochaya ezidlali mhlawumbe ubona bamjonge emehlweni ngathi akusekho kwa ubuntu ungakwazi nawe ke ngoku ukuthi umncede because awuboni ilife apha kuwe so sifuna restore loo nto ke ngoku abantwini bakuthi whereby sifuna uestablisha i-rehabilitation center treatment center apho sizokwazi ukuthi sipromote i-drug abuse substance abuse and I think xa sithetha nge-drugs abantu baye bacimba sithetha ngethufu I think alcohol is another socially accepted drug echitha amakhaya ephelisa imisebenzi promote ne-violence at the same time so by us establish a center sifuna uconnecta nezinto ezifana ne-crime educate about i-drug i-drug abuse and like I said ukuthi si-restore ke ngoku nobuntu apha ebantwini bakuthi so into esiyifunayo uyenza kahle is to work with these structures ezifana ne-courts i-police stations whereby kubakho abantu mhlawumbe abenza typical crimes akabanjwa lamntu lowana ukuphinda buyiselwa back ku-community so sifuna ukwenza i-structure whereby i-court izakwazi ukuthi mhlawumbe lo muntu afumane i-community service apho ke ngoku sizokwazi ukuthi simonitorishe in terms of i-substance abuse and promote ne-skill futhi kwalapha kuye so umuntu abe busy umuntu abe busy so lona ngitshwa ngithi sifuna usebenzisana ke ngoku ne-courts ne-police stations apha ne-community forums plus no-health because abantu aba bayafuna nofundiswa ngempilo ne-medication mhlawumbe uthola ukuthi umuntu une-virus angayazi so siyafuna nokwenza lo health awareness to reach out ke ngokuthi i-community at large. What are your target groups wena bhuti apha njengoba nje usitsho nijolise kwabaphi kakhulu abantu ngabantu abadala okanye ngabantwana okanye nine-age ethile okanye niyabadibanisa bonke abantu? Singathi ngabantu abadala because these are the people aba exposed kwi-drugs kwi-alcohol so sifuna udilishana nabantu abadala okwangoku. Okay ungaqhuba ngimkhulu. So as sisitsho ke as ilantuza i-organization lena sifuna i-organization whereby umuntu njembe ezo-rehabilitate kube khona ne-skill development eyenzekayo because abantu bohlukile omnye mhlawumbe une-skill kwi-farming omnye une-skill mhlawumbe kwi-electrical kwintoni so sifuna ilantuza i-skill center basically whereby umuntu uzothi rehabilitator kubekho into ayifundayo apho kwicala and like I say ke le NGO sifuna ibe self-sustainable meaning ukuthi ke ngoku we want to also use izinto ezifana nomhlaba open spaces mhlawumbe from the community whereby we can promote izinto ezifana ne-farming because we believe if food security is the most intricate thing
in a sense ukuthi sinaso ne-structure se-soup kitchen whereby sifuna umuntu azofumana i-breakfast ekuseni noba akahlali kwi-rehabilitation center but azofumana i-breakfast ekuseni kwenzela ukuthi at least abe nengqondo yocinga ukuthi okay ngoku noko ithumbu seligcwele ndingake ndikabe lapha mhlawumbi ndiyoqokele lapha noba uzothi efumene imali aphinde abuye azothatha ntoni isapha alale etyini. Okay. All right. Okay, ixesha lam ke ngoku ngama-27 ibethile intsimbi yesithandathu. Ndirhala ubuyela kuwe mfundisi. Sisawuhamba naye wena le ncoko kakuhle. Ndifuna ukhe ndize kuwe uthi u-responsible ba xa ephuma ejele uwenza uxolelaniso phakathi kwakhe nefamily. Ingaba mhlambi i-challenges oye uhlangane nazo kulo process yokwenza lonto mhlawumbe ungaziveza imiceli imingeni enjani? Ndiyabulela mfundisi kakhulu. Ngumcimbi ongekho lula. Okokuqala xa uyocelela uxolo umuntu uqala ubhebhethwe kuqala. Zizinto oqala udibene nazo into kokuba uthi uzothini. Sometimes uyaziwa muso kulomzi uve nje indlela yemntakatshatshu uthi uzothini apha. Hayi bendizocelela ubani ndimshiye elila etrongweni ngoku lo ndonileyo apha endlini ndenze ntoni mina ngalonto. Ukuba uphindile wayenza lento uphuma kwakhe sendithini ku seyiphuma nawe ngoku sengathi yakho ngoku lento and ke ngoku awuqinisekanga ngalomuntu umfundisi into kuba uzawuphinda noba kazuphinda na ngoku unalantu ithi uyaqala ukona mhlawumbe uzawuphinda abe right and uyivile ke ngokuba itrongo njani ndiyacela bethunana kulapho ke mfundisi ithi awuphuma aphinde aone kufonelwa wena akusathenjwa ngowena kufonelwa wena kuthiwe yiza lanyana yakho ubuthe masimkhuphe nanku esikhuphela ibhozo lo ubuthe masimxole lapha ekhaya ndake ndaya kwenye indlu tata ndafika elivulile ndafika ibhozo elivulile ndisuka naye ejele ngomntana esikolo ebanjwe enxiba uniform ngokumna kufuneka ndibiziwe ndizothathwa ngemoto ndizombonisa ndifika umfana wami uvule ibhozo umbuzo ke ngokufuneka nami ke ngokufuneka ndisebenza ingqondo ethi yima intoni lento uthethayo kuwe libhozo kanye ngomlomo because zombini nezinto uziphethe ziyathetha ungavula ibhozo linomlomo walo ibhozo so ingathi kumnyana ngovala ibhozo uvule kumlomo so zi problems ndihlangane nazo ezo ezindenza uqonda ba uyoyika. Ndikubambile mama.